Ei a ding kisam tampi tak omte sung panin ah Topa Jesu in kul a sak mahmah kammal pawlkhat hong pulak ding hi. Bang hiam cih leh tuni in ah i Khristian i hihna sung panin ah Topa mai-ah i pulak ding om mate. Topa mai-ah i pulak ding om. Tuate Topa mai-ah en dong pulak ding mate. Tuate mi tawh i kizopna bang ciangciang a kizom ding mate. Tua tawmkhat hong gen ding hi. I leitung lungsim mahmah pen mite tungah thum ding, tau ding cih khawng hi la, i mawhna khat peuhpeuh hong kigen tak ciangin ah, hi mai, hi mai, mawh mai, khial mai, a ci ding tawm lo mahmah. Tua hang ahi ve, tua hang ahi ve, tua pa hang, tua nu hang ahi ve, tua lamsangin pai den kei, pai den kei, mi ngawh den kei, paulap zong den kei, tua vive a ki-ut lungsim hi ei mate. Kei mawh mai ngei, keima khelhna hi, a ci lianlian mi pen kitawm mahmah, kitawm mahmah hi. Ahi hang Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, na mawhnate thumin pulak lecin, amah i Topa Jesu pen dikna, thuman, thutak tawh kidim ahih manin, aman hong maisak, hong thumsak, hong tausak ding a, hong thumsak, hong tausak dingin i Pasian kiangah amah nei hi hang cih Johan masa sungah tua bang danin ah Johan kammal za hi hang ei mate. Tua ahih manin ah thum ding, tau ding, tua bel tavuan nei mawk hang ei. Topa Jesu Gumpa Honpa in sang khinta, nei khinta, na khempeuh man khin hi lo. Nisim naisim mawhna khelhna hi hong um, hong um cih kei. Tua mawhna khat peuhpeuh i zam kha hiam? Tua in ah hong um cih den kei, hong neh den kei ahih manin ah, tua sung panin ah i kampauna, i gamtatna, i ngaihsutna mahmah tu lianin Pasian in vantung pan hong mu. Kei phial zongin hih laitak nang hong cing vantung mi om in ah, tua vantung mi in na ngaihsutna pan na kampauna, na gamtatna khempeuh Pa Pasian kiangah puak pahpah, puak pahpah hi cih pen thei hi hang ei mate. Tua ahih manin ah tua na ngaihsun kha ngei hiam? Na kiangah hong cing vantung mi om hi. I haksatna panin hong dalsak hong hi napi in, i lungsim ngaihsutnate pen aman zong diksa loin vantung Pa kiangah na na puak pahpah hi. A hoihte zong puak, a hoih lote zong puak hi. Tua ahih manin vantung nuntakna laibu sungah nisim i nuntakna pen na kiciamteh zihziah hi cih zong tua zong i phawk ding te. Tua ahih manin ah thum ding, tau ding hi den hang ei mate, mihingte in ah Pasian kiangah thum ding, tau ding, tua pen Topa'n hong deih hi, hong lamet hi. Meitang kei si mate kei a ding. Hih lai-ah khat tangthu khat gen pan leng, David. David pen kumpi khat hi in, Pasian thu um mahmah, a khami mahmah hi napi in, mate, Sam labu khawng pen, Sam bu sung khawng pen ama la phuah vive, khami mahmah napi in, khatvei pen tilsa kalsuan kha zel mawk ahi ve. Khatvei a inn tungah lam hong siam in hong vak hiathiat in, a tua la hong khuadak dak leh nupi khat a kisil. A tua nupi zong a bangci om ahi tam, bangci kisil, a guaktang khawng mi muh a kisil kawh gawp ahi tam. A tua teng pen David ip lah lua kei e. Aman zi a nei lo hi peuhmah lo. A le, pasalte tua bang hi thei ei mate. Aina, a numeite mahmah zong tua bang danin ahi gawp gawp in om sese kei lele. A numei zong mawh lo dia mate. A numeite zong tua bang dan a kisil gawp gawp ding hi la, mi muhna khawng a te, a body khawng te, a langkhat khawng bek cih bang dan te, skirt khawng tengin te, kaldawk lo ciang khawng cih te paw. Aina, mi lunghimawhsak. Mi lunghimawhsak. A numeite mahmah zong mawh mawk ahi mate. David in ah a nasemte kiang, hia kua hia? Hua Samson hua, ci pong mawk ahi ve. Tua leh a nasemte in zong, i galkap mangpa Uriah zi ahi ve. Va sam vo, hi mawk ahi ve. Va sam un hi lo. Thei kei gupi, va sam un hi mawk ahi ve. Sam, a sun tangpi a luppih pah lian e. Luppih pah lian. Khuapi guah, a phuak khuapi guah a zu lap lian ahih cianga nau nei pah lian e. A sawt lo a, ken nau nei ing e, zasak ziau ta hi ve. Kumpipa zong a cih nading thei lo ahih cianga gam sunga gal mah sihtana a om. Sihtana a om Uriah sam in ah bang ngaihsun hiam cih leh, sam in a inn a ciah ding, a zi tawh lumkhawmsak ding, a ta neih pen ama ta hi ding, ama min pun, ama min dawk lo ding. Tua geelna tawh a pasal sam in, a tua a pasal hong ciah, Uriah hong ciah takteh a zi kiangah ciah loin, a bang thu teng zai ding, a zi kiangah hong ciah loin a kumpi inn ah hong ciah pongmawk. A kumpi pan paikhia in om le kumpipa kiang mah giak pongmawk ahi ve. Ciah inla na zi kiangah lum in a cih leh, ka lawm ka gualte gal sungah gim mahmah, tawl mahmah in, si lungkham mahmah in, kei hih lai-ah ka zi kiangah va lum hi zia, ka zi va kawi hi thian ding cih bel piang theihsak ing ci mawk ta hi ve leh. Kumpipa lungsim tawh kilamdang lua, a ngaihsutna a geelna tawh kipelh lian mawk ahih cianga, aw, nang bel ci-in ah lai khat gelhin tua Uriah puasak in ah, tua le inn sungah tua galkap manglian Bathsheba lai lo deuh, tua kiangah lai puasak ahi ve. Hih pa pen gal haksa penpen na na koih o. Ama sih nading lai tai hi mawk ahi ve, Uriah. Tua pen a galkap mangpa in zong kumpipa i cih bang dan mah gal haksa penpen na munah koih pah lian a sawt lo a, hong si mawk ahi Uriah pen. Hong sih takteh, tua lawmnu pen dah mahmah, dah mahmah. Ahi hang hih mun sanah Pasian in David pen diksa vet lo ahih cianga kamsang Nathan paisak ahi ve. Nathan paite bang ci hiam, bang tangthu khat gen. Hei, kumpipa kong gen ding khat om hi. Bang ahi a ci. Tangthu khat hong gen nuam ing. Khua khatah mi nih om hi ci. Khat pen zawng mahmah, bangmah nei lo, tuu khat bek nei. Tua tuu khat a neih pen it lua ahih cianga a lup nangawn, a lup ciang nangawn a luppih liang, it lua ahih cianga. A khat bel hauh cih tak a hau in, a tuu hon, a keel hon, a bawng honte om zihziah. Kawmkal ah khat vei tua mihau pan zin khat hong nei in, a tua zin hong neih takteh a zin do nading pen a maigan hon sung pan la lo in ah, tua mizawngpa i a neihsun a it mahmah a tuu laksak hi ve. Tua pen kumpipa nang bangci ding hoihsa na hia a cih takteh kumpipa David in ah bang ci hiam cih leh, a si ding kilawm ahi ve hih pa. Hih bang a gamta pen a sih ding hoih a cih lian takteh Nathan in bang ci, kumpipa, tua bel nang na hi ve. Hi mawk ahi ve, David tungah tung lian. Zi nih le thum bangzah hiam nei teh, a tua kawmkal hi a, galkap mangpa Uriah zi Bathsheba bang hanga hih bang dan ahi, a pasal gam sungah, gal sungah thatsak lailai na hiam? Na tuah ding tua bang, tua bang, tua bang, tua bang gensuk ziahziah ve kamsangpa. David in bang ci, kei hi keng hi, themcik zong paulap zong vet lo. Pa, ka pa Pasian mai-ah a sia penpen gamta mah ing ei, khial taktak ing ei, Topa mai-ah khial lua ing ei, ci lian ahi David in pen. A mawhna uankhan lian e mate. Kei tua bang tua bang kai ve ci vet lo, paulap zong vet lo. A mawhna uankhan lian. A tua phet le kamsangpa in bang ci, na mawhna Topa in hong paihkhiatsak hi, si lo ding hi teh, hi pah lian hi mate. Tuni in ah mimawh vive a, David bang lian in numei i kaih lian lo hang mate. Mimawh vive hi hang e. I lungsim ngaihsutna, i kampauna, i gamtatna, mawhna bangte vive hi hang. Lungsim takpi tawh David bang Topa mai-ah i mawhnate pulak i thum leh na mawhna kimaisak hi, a phi ding pen tua hi pah lian hi. Mate, a phi ding pen tua hi pah lian. Tua ahih manin, kei tua bang, tua bang, tua bang hi, paulap zong sese lo ding hi hang. Eite pen i khelh tak ciang hi na khat peuhpeuh hih khial kha leng pen a khat peuhpeuh tua bang dana a ngawh nuam, paulap zong nuam. I pianpih limlim, i mihing pianpih limlim tua hi mawk a, bang hiam cih leh Eden huanah Adam te nupa pen hong khial kipak mai ni. Topa kham singkha hong nei. Tuate Topa hong pai takte Topa in thu hong sit ta hi ve. Adam, a bang cia nang hih singgah ne na hia? A cih takte Adam in, ai Topa ne kha mai hi, khial taktak hi. Topa in amau nupa zak mahmah, ne lo ding hi uh teh, na nek uh leh si ding hi uh teh a cih gegu pen ne mawk ahi ve. Tua i ciang bang hang ne na hiam? A cih takte David in ah, ne kha mai e ci vet lo, bang kam hong zang. Kei tawh om khawm ding a nong piak numei ahi ve. Hih numei hong pia kei letin bel singgah lo, ne lo ding ka hi ve. A ci tawh hong kibang ahi ve. Tua leh numei dong leuleu. Bang hanga nang singgah ne na hiam a cih takte, gulpi hong in hong khem in, gulpi in hong khem a, a nek ahi ve. A taktak a lungsim ah bang, ahi huan sung khawngah gulpi hong paisak kei se lel le tin ahi ve. A ci nuam ahi ta ve bang. Ne kha mai ci vet lo, khial mai nge ci vet lo. Ai ma, paulap zong ke, gulpi in hong pia, hong khem a ne hi. Khat in, nong numei piak in hong pia, ci sese ahi ve. Nong numei piak in hong pia, nek ahi ve. Nangmah hang ahi singgah ne kha hi, a ci bang dan ni. A Pasian mah mawh kiksak zah ding dong a tua bang dan a kipengsak mawk ahi ve. Tua dingin eite Topa in hong deih lo. Adam te nupa bang nawn lo ding hi hang mate tun. Adam te nupa bang i mawhna pen i mawhna bangmah sangsuk pah lianlian le ding hi hang e. Hih lai-ah bangmah i mawhna Pasian kiangah pulak ding, ko ding, mawhmaina ngen ding. Tua mah bangin ah ei tungah hong mawhte zong, ei tungah i lawm i gual, i nupa, i unau, i sanggamte hong mawh thei, hong khial thei veve hi. Ei hong khial thei, mi zong ei tungah hong mawh thei. A tua hun takte bang ci ding? I omna pana va ko gawp, i omna pana gen siasia lel ding maw? Topan tua ding ci lo, mate, Topan tua ding ci lo. Tua nan na tungah na sanggampa hong khelh leh ama kiangah pai inla, na nih un kikum, mite muh lo, na nih un kikum unla, na sanggampa tua bang danin na san, na lungkimsak theih leh na sanggampa a ngah hi teh. Topa Jesu kammal lian maw, Topa Jesu in tua hong ci hi. Gensia gawp leh tua bang gensia na tuang kia lo, gensia gawp leh tua ci gawp in a ci dek lo. A kiangah pai inla, gal gen gen kenla, a kiangah pai inla, no gel bek kikum unla. Tua bang, tua bang, tua bang hi bek tin hoih takin kikum unla. Tua bang dan in a na hih leh na sanggampa pen a ngah hi teh. Teh, tua dan khat Topa tua a gen laina khatah bang om hiam cih leh, tua bang dan biakpiakna pia dingin na pai laitakin na sanggampa khat ka tungah lungkim het lo ahi ve maw ci na theih leh ci mawk ahi. Na theih leh tua na biakpiakna na van pen biakna tau mai-ah koih phot inla, ci mawk ahi. Biakna pia phot inla ci lo. Biakna tau mai-ah tua na biakna koih phot in, na biakna vante koih phot inla, kileh kik vingveng inla, tua na lawmpa na sanggampa tawh kilem masa photphot in. Tua ciang pai kik inla biakpiakna pia in. Topa Jesu in eite hong deihsak dan, mate, mite mawhna maisak lo lungsim sungah en, i tungah mi hong heh, ei mi tungah heh a, tua pipi tawh Topa mai-ah, mate, biakna i piak ding pen Topa in diksa pha lo, siangtho sa pha lo hi. Tua pen a kisam mahmah, a kul mahmah kha hi. Mate lian 18, a neu 25 sungah tua hong sim pen tua bang dan in ah na na gen hi. In tom gen suk mahmah lel ni in ah, Galati sung bang ci hiam cih leh, na sanggampa khat na u na nau khat tua bang danin ahi lo pipi a, a gamtang a om leh, no a khami zaw deuh no mahmah pen lungnemna tawh va pai unla, hoihtakin a kipuah kik theih nading hoihtakin hilhin lungnemna tawh na na hih un. Tua bang na hih kei uh leh no zong tua bang amah mah bangin ah, amah mah bang ding hi uh teh, a ci ahi ve. In tua ahih manin ah, mi khat peuhpeuh a gamtat hoih lo, a gamta mawkmawk khat om teh, hih bangah it mawkmawk zong pen Topan deih vet lo. Tua bang tua bang ding hi kei ve aw, tua ding, tua bang tua bang in gamtat lo leng hoih ven teh aw, ci-a itna tawh, lungnemna, lungduaina tawh khami taka va kikuppih ding pen Topan, i Topa Jesu in a hong deih dan hi. Mata a hong deih dan hi. Marka lian 11, a neu 25 sungah, thungen ding na pai laitakin, thungen ding na din, thungen ding na din laitakin, mite muhna na maisak leh, vantung a om na Pa'n nang mawhna hong maisak ding. A nuai simsuk lai le. Ahi zong mite mawhna na maisak kei leh, vantung a om na Pa'n nang mawhna zong maisak lo ding hi. Ahi na, tua pen, ei pen nisim thungente hi mawk i hih manin ah, i thunget dan, mate, a bang ciangciang, mite mawhna na maisak kei leh, vantung a om na Pa'n nang mawhna hong maisak kei inteh. Mite mawhna na maisak, vantung a om na Pa'n na mawhna hong maisak ding hi. Tua pen i kikholhpih i lawm i gual pen le i kikholh dan, i kizop dan le gupna thu pen kisai lua mahmah, kisai lua mahmah hi cih pen i phawk ding deih hang. Peter in Topa Jesu tawh amau a kizui den ci lai. Topa Jesu in mi mawhna maisak ding pen nak gen mahmah in a, Peter in bang ci hiam cih leh, Topa, ka lawmte mawhna sagih vei bang maisak ding ka hia leh? A ci. Hia hun lai, Pharisee-te makaihna sungah bang ci hiam cih leh, thum vei ciangciang na maisak khin nak leh kul nawn lo, maisak kul nawn lo cih dan amau thu hilh ahih cianga, Topa Jesu in ah, aman pen sagih vei a cih takteh a uang ken mahmah hi lai mawk a, Peter in ah, sagih vei maisak ding ka hia ka lawmte mawhna, ci mawk ahi ve. Tua leh Topa Jesu in sagih vei maisak in ci keng. 70 mun sagih maisak in ci ing. Hi mawk ahi ve. 70 mun sagih bangzah hia? Tawm lopi mate. Tua ahih manin mawh maisakna ding pen maisak den ding hi mawk ahi ta pen mate, maisak den ding. A kan a tat om lo. Tua pen, tua tungah nong tua cih mahmah bel mangngilh thei kei ning ei. Tua dan un nong kampau limlim pen ken a bang hunte mangngilh peuhmah ning ei. Tua hi vet lo. Maisak den ding hi mawk ahi. Mi kim in tua bang dan neite khang hi mate. Ei omna tektekah ei khitui luang lianga khasiatna pen a nei ciat vive hi ngai. Ahi hang Topan a tuate pen mangngilh ding, maisak ding hong deih hi. Kei mahmah zong tua bang dana ka khasiatna, ka khitui luanna pen tampi tak mah hi hang. Ken Topa kiang bang ci, ka maisak, ka mangngilh nading na kha tha hong guan in, ci a ci liang hi. Bang a phawk kik zelzel ka hih cianga, ka mangngilh theih nadingin na Kha Siangtho tha hong guan in, a ci hi. Hih lai-ah Jacob-te unau, Jacob-te unau Esau tawh hong kilem loin, Jacob pen hong tai ahi ve, a pute kiang hong tai in, kum bangzah hiam thei khang. Topan ompih ciang a hausa a hong ciah ahi ve. A ganno tawh, a sila tawh, ta tampi, a zi pen a sungpa tanute, zi a pu tanu nih hong nei ahi ve. Tua tawh hong ciah. Tua thu a zak takteh Esau in lampi ah na na pang ci ni, a u in ah. Lampi ah na na pang in ah, tua pen Amah bekin pang lo, galkap 200 tawh pang hi mawk ahi ve. Bang, a Jacob-te hong tun peuhmah cianga a tua galkapte hihsak ziahziah ding a ci hi mawk ahi ve. Tom gen mahmah leh a Jacob-te hong tung nai lo tua, a zi, Jacob-te pen a zi tawh, a zite innkuanpihte tawh Jabok lui galah a vek hong kai mang khin a, tuate amah pen zan khat pen hong kileh kik in, tua Jabok lui gal khat ah a zite om, a zite a galkai khiatte amah leh lamah, a gal khat lamah om in, tua lai-ah zan thapai thu ngen hi. Tua lai-ah vantungmi khat tawh kibuan hi. Vantungmi khat tawh zan thapai kibuan, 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 kibuan. A zo cih lo mel lo, a Jacob in zong lel tuan lo dan hi. A tua takteh khua vak ding hi ta. Hong khah in, khua vak ding hi ta, a cih takteh vantungmi in, hong khah o, hong khah o, khah ta o, a cih takteh, thupha khat teitei nong piak ding nong khah kei ni. Bang hang hiam cih leh, bang hang tua thupha ngen hiam cih leh, hih pen mi mawkmawk hi lo hi. A kibuan dan a ka ngaihsutsut takteh mi mawkmawk, mihing hi lo hi cih pen thei ahih cianga thupha khat teitei nong piak lo, nong khah lo ding hi. Tua leh na min bang hi a? Jacob. Jacob, mi khempa, zuaugenpa mah ve. A tu pan kipan nang pen Jacob hi nawn lo ding. Na min tu pan kipan Israel hi ding, gualzopa. Mah ve, gualzopa. Tua thupha piak khit zawh takteh vantung, tua a kibuanpih pan a khel sun ci bawk, a khel a sut takteh na lua, na sa lua, a bada pai ke. Hang tua pen vantung min damsak lo mawk ahi ve. Damsak lo. Tua tawh kikhen. Jacob pen baisa tua a sanggamte panna lamah a zi a tate omna lamah hong pai vangvang, bai ngaungau, pai vangvang, pai vangvang. A tua takteh tom gen mahmah ni, a sanggam, a upa Esau le a lawmte tawh hong kituak ta. A Jacob hong tung ding hi ta. A uten zong ka muhna Jacob pen bai ngaungau, bai valval, bai valval. Bai tantan na sa mahmah dan a tuang pai pen Esau mahmah in a muh takteh, ka sanggam pan bang na tuak hi peuhmah ding ahi a. Amah thangpai mawk ahi ve, ka sanggampa hua bang hong bawlsiatsak khua peuhmah hiam ci a thangpai mawk ahi ve. In, a mai a sawmna, a sanggampa van mai mang ding ci a ngimna tumna sawmna khempeuh thakhat a beimang, beimang hiau mate, beimang hiau. A sanggampa hong naih mahmah takteh a galkapte in bang ci, tun ka kap ta ding uh a, ka kap ta ding uh a. Esau in bang ci, khawl phot, khawl phot, khawl phot. Tua leh Esau, Jacob hong tung nai lo in, Esau in hong dawn in a, deihtak hong pom in, a unau hong kikah, mate, sawtpi tak kikah. Kikap, kibuan, kikap, tua bang dan hi vet lo. A mawhna uh kimaisak sitset, mate, kimaisak sitset. Bang hang? Jacob zong pen a u a khem hi mawk hi ve. A u khem ahih ciangin tua pen Esau in mangngilh vet lo ahih ciangin a phula dinga a galkapte tawh pai hi ve. Ahi hang Jacob in thu nak nget lo mahmah ahih ciangin tua bang dan a, tua bang dan in ah i om ding pen i Khristian nuntak ding hi ta. Man i Khristian nuntakna, eite in Topa i suang pai ni a lam in tei ta i men tua bang dan a, a nungta ding ta hi a. Hai le. Joseph a sanggamten zuak. A sanggamten zuak in ah galkap mang Potiphar inn lei ci pak ni. Potiphar inn pan, Potiphar zi le Joseph pen hong buai pen ci pak ni. Joseph pen ut vet lo, hong ut vet lo tak ciangin a Potiphar zi in ah, hei, hih Joseph in ah hong buan ngawp in ah ka phal lo, ka ut lo tak ciangin hong taisan hi ci. Tua pen a pasal in bel mi sitsu na genna, tua pen um lo hi ci mawk ahi ve. Potiphar galkap mang pan tua a zi pau pen um lo hi ci. Joseph pen tua bang limlim a gamta dinga pen aman mu vet lo hi ci ahi ve. Joseph in zong bang ci a hia? Hih bang dan, hih innsung khempeuh ah, na khempeuh Potiphar galkap mang pan kei tavuan hong pia mang khin a, tavuan hong piak loh pen nang bek hi teh. Nang pen kei tawh kisai lo, amah tawh kisai. Nang lo sim loh pen na khempeuh kei sai, kei khut nuai-ah om hi. Tua ahih manin hih zah takah a sia gamtatna bang hang Pasian mai-ah bawl zenzen ding ka hiam? Jacob in bang lungsim nei, Joseph in bang lungsim nei? Pasian tawh amah a omkhawm lianin kituat mate. Pasian a mu lianlian ahih lam pen aman phawk mawk ahi ve. Hih zah takah sia gamtatna Pasian mai bang hang bawl ding ka hiam? I ngaihsutna en ding hang a, i gamtatna kampaunate en ding a, Pasian muhna a kampau danin kituat pah ding hi uh teh. Kituat pah ding hi hang. Pasian muhna gamtang ding man kituat pah lian ding hi hang. Pasian mai-ah a kisel a kiliah khat zong om lo. Mate. A kisel a kiliah khat zong om lo. Pasian hong tel sitset, i lungsim nangawn hong tel hi. Ai le. Joseph pen tua bang danin hong hih takteh, tom gen mah min, Pharaoh khutnuai ah Egypt gam ah a lian pen pa hong suak mawk ahi ve. Amah i mangmatna mah tawh kizui in ah kum 7 kial tung ding ci-a a mangmatna tawh kizui in ah bang om hiam cih leh, a kial tun hong kipan ta in ah, i Kanaan gam ah kial hong tun kum 2 hong hi ta. Tua hi ciangin amah innkuante a nek ding a dawn ding thei nawn lo ci mawk in Egypt gam ah an om hi ci-a theih takteh hong pai ta uh, an tawh ding a hong pai. A tua lai-a hong pai tak uh teh, a pai masak a pen Joseph amah pen kigen vet lo ahi ve. Kigen a nasemte kiangah, he, a van a puak ding uh hoihtakin bawlsak un la, a sumte uh pen a van sung uh guansak lel un, ci. Tua leh i khamhai khat pen, nauneu pen Benjamin van sungah na na guansak un la, ci sese. Tua leh a sanggamte pen kithawi tingteng in a va kol van suan in ciah. Tua leh a nasem a si, Joseph in ah, galkapte pawlkhat sawl in ah, ei, tua paite va delh un la, bang hang thu hoih tawh na hong kisem kim la, no thusia hong thuk na hi uh hiam? Topa khamhai mang hi, no guk loh hi thei lo hi, ci un la, a van zong un. Amau zong tua man delh pah lian in ah, khawlsak, na van uh suak vo. Topa i van mangin bang hang thu hoih mahmah tawh hong kiciahsak kim lai pen, hong kibawl kim lai no, thusia tawh hong thuk na hi uh hiam? Na van uh en ding. Bang maw na en ding uh ci. Ka Topa va hai mang, khamhai mang hi. Ei zong vo. Na muhna penpen sila dingin la vo, ci mawk ahi. No deih bangbang in bawl na sila dingin kai un. Tua pen amau zong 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 in ah, Benjamin van sungah om ahih lam pen amau a theihsa in pah a theihsa in ciah, tua zon takteh mu pah a lian. Ei, hih pa paipih nung ei leh na thukimsa uh hi, a cih takteh sanggamte hi thei vet lo, hi thei vet lo ahih ciangin a vek uh a vek zui kik khin dih, zui kik mang ngai ve. A tua takteh inn pan khat ve. Amah Joseph zong pa sanggamte lakah kipulak vet lo ahih ciangin, a tua bang dan hong tun tak ciangin Joseph zong lungsim, a sanggamte hong ta, hong pai. Tua dan hong tun didem tak uh ciang, a lungsim na lo mahmah, lungsim na lo mahmah ciang, e, ci, a sanggamte om lian mah, a kim a pam a leng lai teng ciahsak. A tua lai pan a, amah bek mah a sanggamte muhna, a sanggamte a ban a ban a namin, tua khit tawh ciang deih taka kap hi ci mawk ahi. Kei pen nong zuak uh, nong zuakpa uh Joseph hi, hi mawk ahi ve. Nong zuakpa uh Joseph hi, a cih takteh a sanggamte teng, oi, zuak lo ni i cih cih mah ka hi lai ta, ci amau teng kiphunsan pah lian hi. Na sanggampa nong zuakpa uh Joseph hi ni, a cih takteh a sanggamte omdan i thei lo. Lau kei un, dah kei, dah het kei vo, dah mahmah kei vo. Bangbang hi ta leh, Pasian, kei hi lai Egypt gam ah tun nading a vai a hawm pen ka sanggamte hi kei uh cin, tua kial sung teng an i ngolh loh nading a Topan hih lai mun ah kei hong paisak hi. Tun Pharaoh kumpipa khutnuai ah kei a lian pen hi. I nu i pa, i pate tawh hong pai un la, hih lai-ah nuam takin ah om ding, gam nuam penpen, leitang hoih penpen hong koih ding hi ung, hong vaihawmsak ding ung ci. Joseph in a sanggamte mawhna pen maisak, mate, maisak sitset mawk. A sanggamte an puak ding a pai lengleng kim lai pen a puan bal keksak, Tua laitaka puan mal keksakin tuikhuk a khia, tuikhuk a kangna khat a khia. Tua laitaka i sumbawl pawlkhat hong pai in tuate pen tua lai tuikhuk pan lakhia in zuak mawk hi. Hong zuak kei vo, hong zuak kei vo, ci kap, cih taka kah, cih taka kap. Ahi hang zuak teitei. 20 tang, a bang sum hiam 20 tawh zuak a ve. Tua pen a Joseph in mangngilh dek lo ving ai maw, mangngilh dek lo ving. Ahi hang maisak mawk ai ve. Maisak mawk ai ve. A thupit veve dan ahi leh tua teng gen ni. Joseph in tua bang danin amah a bawlsia mahmah sanggamte a maisak mah bangin tuni in zong ei a dinga Kalvari singlamteh tunga a si mite in a vat nop le vat, a vuak nop le vua, a pangte i pi a ling lukhu saksi luang ziahziah i Topa Jesu in bang kampau zang ei a, Pa aw, amaute in bang hi uh cih thei lo ahih manin amaute mawhna maisak in, hi mawk ahi ve. Amah a that, amah singlamteh tawh a khaite mawhna a maisak dinga ngen mawk ahi ve. Tuni in ah i up, i muan, i muan mahmah, i up mahmah, i it mahmah Jesu in tua bang danin amah singlamteh tungah a khai, amah bawlsiate in tua mawhna thaman a thuak lo nadingin Topa Jesu in ngetsak hi. Ahi na, Jesu nungzuite ahi hang ei tuni in ah. Jesu Khrist Gumpa Honpa a sangte ahi hang ei. Ahi na, Jesu Khrist Gumpa Honpa a sangte ahi hang. Tua ahih man tua Jesu i mawh maisaknate amah bekin hi lo in, en zong i lawm i gual tawh i zat ding hi lo dia mate. Tua hi leh a Jesu pen Pasian Tapa tua ding mah hong pai hi mawk hi ve, a ci zong ki-om thei ding ahi ve. Ahi leh ama nungah nungzuite lakah, nungzuite hun pawlpi masate lak panin a kua bang hong om? Stephen den deacon sagih a kitelte lakah a kihel hi cin ngaihsun ka tel kep kei leh. Deacon sagihte lakah kihel. Tua pa pen in a Topa Jesu thu deih taka teci hong pang ahi ve. Pharisee-te, Sadducee-te, a langpang, Topa Jesu a langpang mi tampite mai-ah deih taka teci hong pan, pang, hong pang, hong pang, deih taka a khel ngengen, deih taka hong gen takteh a Judah mite, a Pharisee-te pen hong om thei nawn vet lo, nang kiphasak maw cin suang hong tawm in ah Stephen pen hong deng ziahziah, deng ziahziah, deng ziahziah. Amah zong gim kisa mahmah ta, Stephen zong amah le amah zong suahtak ding kilamen nawn lo. Ahi cia Stephen zong bangci le gimpipi mite in suang tawh deng, deng ziahziah, deng ziahziah, a pum a kek sisan naisan suak ziahziah, kawmkal mah hong khuk din to tantan, hong khuk din to tantan in ah, Pa aw, amaute in bang ahi uh cih thei kei, a mawhna uh maisak in. Tua thu ngen mawk hi. Mi mah hi, Stephen pen eimau tektek mi mah, Topa Jesu hi kei. Topa Jesu nungzui, Topa Jesu a um a muang, Topa Jesu tulai pau leng Topa Jesu a neite hi, a nei hi. Mate, Pa aw, amaute mawhna maisak in. Stephen eimau bangmah mi in amah a deng lumte mawhna a mai nadingin thu ngen. Mate, Topa Jesu na hih le zong hi ven te. Stephen bang tua bang ni. Bang hang? Topa Jesu nuntakpih lua. Topa Jesu tulai pau leng Topa Jesu nei ngiat. Mate, sihpih ngam ngiat. Tua ahih man, aman Topa Jesu bangmah in ah amah a thatte adingin thu ngetsak hi. Ei, hong that, hong kithat liang, hong kithat zen ding, tua dan tuak nai sam khang. Tua ahih man en bang hang i lawm i gualte tungah bang themthem khawng maisak lo ding hiam? Nute pate in zong tate mawhna i maisak theih nading ciang, a kilawm nading ciang khat om inteh. Tate in zong nute pate mawhna i maisak nading ciang khat om inteh. Bang hang? Na nu na pate uh pen vantung pan hong pai mi siangtho, vantung mite hi tuan lo, mihing mah a khial theite mah. Tua mah mah nute pate in zong i tate pen a khial thei mah hi, cia i theih ding mah, i maisak theih ding. I pawlpi sung uh, pawlpi mite, pawlpi upate, siate tungah mate, i ut ut i nuamnuam in zong ki-awng thei, kipau thei mawk hi. Tuate zong siate upaten zong i theihsiam mahmah ding, i maisak theih ding thupi. Tua mah bangin i siate i upate zong vantung pana hong pai hi kei, eimah mah bang mihing hi. I maisak ding pen Topa in hong deih man, i maisak siam ding pen Topa in hong deih. I gal gen siatsiat sa, amau kiangah va pai dingin, tua cih tua cih leng hoih lo ding hi a, tua bangci ding hi a, tua dan a thu, i den a i gen mah thu kikum khawm ding, tua pen ki-itna hi. Hih lai-ah Philippi a lian 2 a neu 5 khawng panin simsuk leng, Jesu Khrist lungsim note sungah om ta hen hi mawk. Tuni-in ah Paul in ah Jesu Khrist lungsim a nei dingin eite hong sawl, tha hong pia. Mate, Jesu Khrist lungsim. A leh, a lungsim bek nei, a Jesu Khrist mun khat a om dingin a lungsim bek in nei thei ding maw leh? A Jesu Khrist mahmah i nuntakna sungah nei leng, a Jesu Khrist tua lungsim pen en zong nei lo ding hiam mate? A lungsim bek la dingin ei sungah cih bang hi thei lo. Amah mah i nuntakna sungah mun pia ding mate. Amah mah Topa nong piak nuntakna sungah nangmah mah in mun hong la inla, nangmah mah in hong makaih in. Nangmah mah in ka nuntakna hong uk in, i cih ding pen. Kongkhak kiangah dingin kipin ka mi khat pen kong hon leh ama kiangah lutin, amah tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi. Jesu Khrist mahmah in na kiang mahmah, na sungah mun la nuamin kongkhak hong kiu den, tu mahmah in kongkhak hong kiu hi. Topa aw, ka sungah mun hong la in, hong teng in, na ci ngei hiam? Na ki-ap nai kei leh ki-ap hun ta, ki-ap hun mahmah ta. Minthang taka kumpi lukhu khua hong pai ding sawt nawn lo ding hi. Tua hun ciangin ah mawhmaina, mawh thumna, tauna cihte om thei nawn lo ding. Hehpihna hun bei ta, mate. Hehpihna hun a bei, tu laitak pen hehpihna hun hi, mate. Hehpihna hun a om lai-in ki-ap theih bangin Topa tawh ki-ap ding hi hang. Jesu Khrist lungsim a nei, Jesu Khrist a nei kim dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen.